Hér getur að líta stöðuna í ensku úrvalsdeildinni þriðjudaginn 26. janúar 2016. Ég ætla að afrita þessi gögn, ég ætla að færa þau inn í Excel og móta þannig að ég geti unnið þau áfram á sem bestan og einfaldastan hátt í töflureikningnum vinsæla frá Microsoft. Ég byrjaði að skyggja viðkomandi texta og smelli á Ctrl og C á lyklaborðinu til að afrita hann. Þetta ein mikilvægasta og handhægasta flýtuskipunin sem þú getur lært og skiptir þá engum máli hvort þú ert að vinna í Excel eða einhverju öðru forriti. Fyrir yfir í Excel, opna nýtt skjal og smelli á Ctrl og Vaff á lyklaborðinu til að líma textan inn í Excel. Hann lítur ekki glæslega út þarna, þannig að ég byrja á því að fara hér á þennan taka hérna sem að kemur þegar ég smelti, þegar ég límti segi og ég smelti hérna á þennan Match Destination Formatting og þá er textin komin á svona skemmtilega snið. Það er ennþá ákveðið vandamál þar sem að textin er raunverulega ekki í dálkum þó hann eigi heima í dálkum til þess að ég geti unni með hann í Excel heldur er hver lína í einum dálki fyrir sig. Þannig að ég þarf að skipta þessu texta niður í dálka og þetta er, maður lendur oft í þessu þegar maður er að taka texta, færa texta inn í Excel úr af netinu eða skjölum og annað slíkt. Ég fyrir hér í dataflipan og smelli á text to columns. Ég hef tvo möguleika, ég get valið delimited anna eða fixed width. Fixed width virka þannig að hver dálkur er á ákveðinni lengd. Það er ekki þannig hérna, fyrsti dálkurinn er stuttur því hann er bara raðtalan hann, næsti dálkurinn er heldur nöfnin á liðunum. Þannig að ég þarf að fara hér og smella á delimited og segja Excel hvað er það sem skilur dálkana að. Og í þessu tilfelli er það fyrst og fremst bil. Það er bil á milli nafnana og fjölda leikja, það er bil á milli fjölda leikja og unnina leikja og svo framvegis. Það er ákveðið vandamál þetta sem við erum að leysa og það er mörkin sem eru skoruð og mörkin sem eru fengin, þau eru aðskilin með tvípunkti, þannig ég bæti hérna við tvípunkti og það er þetta að sjá hérna neðar í glugganum hvernig þetta kemur til með að mótast. Ég fæ einn auka dálkina fremst og það er allt í lagi. Ég smelli á finish og þá eru gögnin komin á miklu betra snið. Ég byrja á því að eyða þessum aðdálki og þá er ég hér með bendilinn á aðdálkinum, smelli með hægri músanapp og geri delete. Þá er hann horfinn. Ég þarf að laga tvær línur. West ham, það var bil á milli vest og ham, þess vegna skipti Excel því nafni í tvo dálka. Þannig ég þarf að laga það, þá fyrir bara hér inn í vest og skrifa ham og eyði, smelli hér og delete til að eyða því hérna. Fer svo niður. Gerir eins, Aston, Villa og eyði því sem er í þessum. Og þá er ég næstu búin að laga þetta. Það sem vantar upp á er að taka þessi gögn hér sem hafa að sjálfsögðu hliðrast. Ég skyggi þau og ég fer með bendilinn á jaðarinn. Tóttu þá eftir því að músabendilinn breytist og verður svona cross. Þannig að ég dregi þessi gögn hvert sem er en ég dregi þau hér á sín stað og geri það sama hérna. Skyggi það sem ég vil færa, gríp í jaðarinn og dreg þetta til og þá freyfist innihald reitana með. Nú eru gögnin komin á form sem að ég get betur á því við og þá ætla ég aðeins að halda áfram. Ég þarf að laga svona daldið stærðina á dálkunum. Ég byrjaði að minka þennan til þess að breyta stærðum á dálkunum. Þá fer ég hérna á milli bókstafana. Og athugaðu að ef ég tvísmelli hérna á milli, þá stækkar dálkurinn þannig að hann rúmar okkur að tau gildi sem að eru í honum. Ég get líka að gera þetta handvirt, bara að dreigja þetta til hægri vinstri. Og með aðra dálka, því að þeir eru hérna margir, þá get ég unni með marga dálki í einu. Ég get farið hér og skikt alla þessa dálka og með því að þá stækka einn þeirra, þá stækka ég þá alla. Ég vil ekki hafa þá svona stóra, þannig ég bara minka þá þanga til að ég er sáttur. Mjög handhægt að geta unnið með fleiri en einn dálk í einu á þennan hátt og stækka þá þannig að vera allir nákvæmlega jafnstórir.
Það er mér sér að fara og smetla hérna í vinstra hornið, þá er vel ég alla töfluna og þá get ég farið til að mynda á eina röð og þá stækkar alla raðir í skjalinu. Ég ætla ekki að gera það, þannig ég ítta á Ctrl og seta til að fara til baka. Ctrl og seta. Ég þarf að gera örlítið viðbót. Ég þarf að bæta við línu hérna efst fyrir hérna fyrirsagninar. Til þess smelli ég með hægri músanapp á línuna sem ég vil hreyfa til og geri insert. Þar með ég komið með nýja línu hérna fyrir ofan sem ég get notað til að setja titlana. Og loks ætla ég að skýra þetta þessa síðu og einfaldalegi til þess að tvísmetla og skýra hana bara enska úrvalsdeildin og íti á enter á lyklaborðinu og þá nafni komin og ég komin með gögnin á það snið sem ég vil hafa þau til að vinna áfram.